Wel, os ydw croeso i'r Oedfa hyn o yn enw'n arglwydd Iesu Grist. Mae coeddiadau fych chi gweld i bod ar y sgrin, mae restr hir gyda fi fan hyn hefyd. Felly byddai'n gwneud weithiau fi'n gwneud camgymeriad, jyst i weld sy'n pobl yn gwrando. Mae ddeiwch os fi'n cael rhywbeth yn anghywir. Fych chi'n gweld ar y bwrdd yn blaen ni, oedd Tirza yma bore yma, nath i gylwyniad arbennig, o'n i'n meddwl, yn helpu ni i feddwl am sut gallwn ni gefnogi gwaith ar y treithau, gwaith United Beach Missions. Felly dewch ar diwedd, dewch i'r ffrynt i weld fwy wybodaeth, fod ni'n gallu cefnogi yn ariannol a trwy weddi, a falle mewn ffyrdd eraill hefyd. Mae cwrgweddi nos Fawrth fan hyn, gyda panel sgwrs bore di Mercher yn hi nia am 9:10, a bydd Wyn yn trafod Emyn nos Iau ar-lein, gyda wedyn y clybiau fel arfer nos Wener. Gyda Sadwn, mae tipyn o bethau yn digwydd i Sadwn, mae'r merched yn mynd i Gaerfaddon am y dydd. Na, dyn nhw ddim yn mynd i Gaerfaddon. Wel, wedes i. Yr wythnos wedyn, sori. Yr wythnos wedyn bydd y merched yn mynd i Gaerfaddon, ond Sadwn nesaf mae'r diwrnod fforddi i unrhyw un sy'n gwneud unrhyw waith, wel, dim jyst arwen, ond unrhyw waith o fewn yr eglwys gyda ysgol Sul neu clybiau neu beth bynnag. Mae diwrnod fforddi mudiad Efengylaeth Cymru yn digwydd yn eglwys Christchurch yng Nghasnewydd. Felly, os diddordeb gyda chi, os chi'n rhydd dy Sadwn nesaf, ewch i weld Gwydion i ofyn iddo fe. Mae ymddiriedolwyr hefyd yn cwrdd am 7:00 Sadwn nesaf. A wedyn, di Sul nesaf yn tro ni i wewn helpu yn Tabernacle. Felly, os chi'n gallu gwirfoddoli di Sul nesaf, ewch i weld Liz am hynny. A wedyn, o di Sul nesaf, ni ddim gweith yn siŵr, bydd Gwydion neu Emyr, neu Gwydion a Emyr yn pregethu. Felly'n surprise i chi i ddod Sul nesaf i weld pwy sydd yn arwen y ddwy Oedfa. Felly, yr agrybydd wedyn o beth sy'n digwydd ddiwedd mis Chwefror, brecwast dynion ar y 4 ar 20, ac yna ddechrau mis Mawrth, wedyn yr ail o fis Mawrth bydd cwrdd aelodau fan hyn, ac yna Oedfa Gwylddewi ar y 3 o Fawrth. Rydych chi ni weddio. Helpa ni nawr o ddiwyntad i ddod o dy flaen di yn yr ysbryd cywir, i ddod yn ostyngedig, gan wybod na gwn ni ddim cael yn bendithio, os gan ni'n dod ato ti, gyda'r ysbryd cywir yna, o ostyngeidrwydd, gan wybod bod pob llawnder, pob cyflawnder yn y ti, a bod ni yn dlawd, a bod dim byd gyda ni, ynddo ni yn hunain, a bod ni angen dod ata ti, dod am gyfiawnder, gan bod gyda ti gyfiawnder, a bod dim gyfiawnder yno ni yn hunain fel i ni, a dod am fyddeiant am ein bwyau ni, gan wybod y fod ti am faddau yn enw yn heiddiad Iesu Grist. Ni'n dod ac yn gofyn am ddoethineb, gan wybod yn bod ni'n gallu bod yn ffôl ac gallu caru y pethau anghywir, a'n blaenio'r eithau ni'n anghywir. Ac o arglwydd ni'n dod at y ti hefyd yn gofyn ar y ti'n sancteiddio ni, fod ti yn sanctedd, bod ni'n llawn beiau, ac eto trwy dysbryd glân, fod ti am weithio yno ni. Ni'n gweithio nawr. Bydde ti yn gweithio yno ni yn ystod yr Oedfa yma, bydde ti newid y ffordd i ni'n meddwl, ac yn gweld dy goniant ti. Ac fel ni'n meddwl bore yma, yn Paul yn fod yn ildio i hawliau ac yn cyfri'r gost mwyn dy wasanaethu di ac mwyn ennill eraill at Grist, yn gwyddio i ti roi yr ysbryd yna yno ni hefyd, ac i fod yn rai sydd yn gwybod bod yn cyfoeth ni yno ti, ac bod yr hyn wyt ti wedi paratoi ar ein cyfer ni, cymaint gwell na'r hyn mae'r byd yn ei gynnig i ni. Ni yn gofyn felly, bydde ti yn helpu ni ddod ato ti nawr, gan wybod, gan gredu o ddifri, mae ti yw ein trysor ni, ac o arglwydd diolch i ti, bod yna ryddid i ni, i ddod i dy bresenoldeb di, yn enw Iesu Grist. Bendithiau ni'n gofyn,
ac o gwnedda ei enw e. Ac ni'n gofyn hyn i gyd yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Amen. Diolch Dewi. Ni'n mynd i ganu dyn gilydd. Can sydd yn dod a'n sylw ni at yr arglwydd Iesu ac at ei waith gorffenedig ar y groes drosto ni. Gorffennwyd y Meseia, roes ei fywyd dros bechodau'r byd. Mae rhyddid cyflawn drwy ei waed, cyflawnwyd diben Aberdryd. Gorffennwyd, talwyd dyled lawn, brynhawn drwy Aberth Calfari, a gwnaed perffaith iawn drwy waed yr oen, bu farw Iesu drosom ni. Neges gwych, geiriau gwych, nawn ni sefyll i'w canu nhw dyn gilydd. Ar y weddi, arglwydd ni'n diolch i ti am yr geiriau y hyfryd yna. Fod yr arglwydd Iesu wedi gwneud y cwbl ar ein rhan, gorffennwyd. Diolch bod yna ddim mwy gyda ni i'w wneud, ac arglwydd bod dim nawr angen i ni ofni dy farn di, bod dim angen i ni ofni marwolaeth, bod dim angen i ni ofni yr un drwg a pwerau y tywyllwch. Arglwydd, diolch i ti.
am Iesu, a diolch fod wedi dewis gwynebu'r pethau hyn i gyd ein mwyn ni. Diolch fod wedi mynd i'r groes, a wedi gweidi a diodde, a rhoi ei fywyd i lawr yn ein lle ni. Mawr yw ein diolch arglwydd. Ac wrth i ni ddod at y air di nawr, ac wrth i ni ystyried yr hyn sy'n gen ti i'w ddweud wrth i ni feddwl beth yw hi nawr i fyw fel dy bobl di yn y byd yma. Ni'n gofyn am dy gymorth di. Ni'n gofyn arna ti siarad â ni arglwydd. A mynd bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ddarllen. Mae'r darlleniad sydd yn ei heno eto ychydig yn hirach nag arfer. Ni'n mynd i ddarllen Genesis 46. Nawn ni gael seibiant ac yna darllen y bennod nesaf hefyd. Felly Genesis pennod 46 i ddechrau. Dyma air Duw. Felly, aeth Israel, hynny yw Jacob a'i deulu, ar ei daith gyda'i holl eiddo, a dod i Beerseba, lle yr offrymodd ebyrth i Dduw ei dad Isaac. Llefarodd Duw wrth Israel mewn gweledigaeth nos a dweud, Jacob, Jacob. Atebodd yntai, dyma fi. Yna dywedodd, my fi yw Duw, Duw dy dad. Paid ag ofni mynd i lawr i'r aifft, oherwydd beth wnaaf di yn genedl fawr yno. A fi lawr i'r aifft gyda thi, a dof a thi yn ôl drachefn. A chaiff Joseph gai dylygaid. Yna cychwynodd Jacob o Beerseba. Cludodd meibion Israel ei tad Jacob, ei rhai bach a'i gwragedd, yn y wageni roedd Pharo wedi ei hanfon. Cymerasant hefyd ei hanafeiliaid, a'i meddiannau a gasglwyd yng Ngwlad Canan, a dod i'r aifft. Jacob, a'i holl deulu gydag ef, ei feibion, a'i ferched, a'i wyrion, daeth a'i deulu i gyd i'r aifft. Dyma enwau yr Israeliaid a ddaeth i'r aifft, sef Jacob a'i feibion. Reuben, cyntafynedig Jacob, a meibion Reuben, Hanoch, Palw, Hezron a Charmi. Meibion Simeon, Jemuel, Jamin, Ohad, Jachin, Sohar a Sol, mab graig o blith y Cananeaid. Meibion Levi, Gerson, Kohath a Merari. Meibion Juda, Onan, Sela, Perez a Sera. Ond bu farw ac Onan yng Ngwlad Canan. A meibion Perez, Hezron a Hamul. Meibion Issachar, Tola, Pwfa, Job a Simron. Meibion Sabulon, Sered, Elon a Jalil. Dyna'r meibion a ddygodd Lea i Jacob yn Padan Aram, ac roedd hefyd ei ferch Deina. 33 oedd rhif ei feibion a'i ferched. Meibion Gad, Sifion, Hagi, Suni, Esbon, Eri, Arodi ac Areli. Meibion Aser, Imna, Isfa, Isfi, Berea a'i chwaer Sera. A meibion Berea, Heber a Malchiel. Dyna feibion Silpa, a roddodd Laban i Lea ei ferch, 1 ar 15 i gyd wedi ei geni i Jacob. Meibion Rachel, graig Jacob, Joseph a Benjamin. Ac i Joseph yn yr aifft ganwyd Manasse ac Ephraim. Meibion Asnath, merch Potifera o ffeiriad On. Meibion Benjamin, Bela, Becher
Asbel, Gera, Naman, Ehi, Ros, Mwpim, Hwpim ac Ard. Dyna feibion Rachel, 4 ar 10 i gyd, wedi ei geni i Jacob. Mab Dan, Hwsim. Meibion Naphtali, Jasil, Gwni, Jeser a Silem. Dyma feibion Bilha, a roddodd Laban i Rachel ei ferch, 7 i gyd wedi ei geni i Jacob. 66 oedd nifer tylwyth Jacob ei hun, sef pawb a ddaeth gydag ef i'r Aifft heb gyfrif gwragedd ei feibion. 2 oedd nifer meibion Joseph a anwyd iddo yn yr Aifft, a felly 70 oedd nifer cyflawn teulu Jacob a ddaeth i'r Aifft. Anfonwyd Juda ar y blaen at Joseph i gael cyfarwyddyd am y ffordd i Gosen, ac felly deithant i wlad Gosen. Gwnaeth Joseph ei gerbyd yn barod, ac aeth i gyfarfod a'i dad Israel yn Gosen. A phan ddaeth i'w oedd, roes ei freichiau am ei oddf gan wylio yn hidlo. Ac meddai Israel wrth Joseph, roedd yn barod i farw yn awr, wedi gweld dy wyneb a gwybod dy fod yn dal yn fyw. Dywedodd Joseph wrth ei frodyr a theulu ei dad, mi a fi ddweud wrth Pharo fod fy mrodyr a theulu fy nhad wedi dod ataf o wlad Canan. Ac mae bugeiliaid a pherchnogion anifeiliaid ydynt, a'i bod wedi dod a'u preiddiau, ei gyroedd a'i holl eiddo gyda hwy. Felly pan fydd Pharo yn galw amdanoch i holi beth yw eich galwedigaeth, atebwch chwythau, byd y weision o'i ieuenctid hyd heddiw yn berchnogion anifeiliaid, fel ein tadau. Hyn mwyn i chwi gael aros yng Ngwlad Gosen, oherwydd mae'r Eifftiaid yn ffieiddio pob bugail. Amen. O'n i gymryd seibiant fyna canu emyn arall yn gilydd. Mi'n i ganu rhif 340 o'r llyfr y mynau nesaf. Yr emyn yma'n sôn am daith y Cristion trwy'r byd yma. Arglwydd gad i'm dawel orffwys, dan gysgodau'r palmwydd clud, lle'r eistedd pererynion ar ei ffordd i'r nefol fyd, lle yr adroddant y ffyddlondeb iddynt yn yr anial cras, nes anghofio'i cyfyngderau wrth foliannu nerth dy ras. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu.
barhau yn mhenod 47. Yna aeth Joseph a dweud wrth Pharo y mae fy nhad am brodyr wedi dod o wlad Canan, gyda'i preiddiau, ei gyroedd, a'i holl eiddo, ac maent wedi cyrraedd gwlad Gosen. Cymerodd 5 o'i frodyr a'i cyflwyno i Pharo. A gofynodd Pharo i'r brodyr, beth yw eich galwedigaeth? Atebasant bugeiliaid yw dyweision, fel ein tadau. Dywedasant hefyd wrth Pharo rydym wedi dod i aros dros dro yn y wlad, gan nad oes borfa i anifeiliaid dyweision, oherwydd mae'r newyn yn drwm yng Ngwlad Canan. Yn awr caniata i ddweision gael aros yng Ngwlad Gosen. Yna dywedodd Pharo wrth Joseph, daeth dy dad a throdyr atat, ac y mae gwlad yr aifft o'th flaen. Rho gartref i'th dad a throdyr yn y man gorau, a gad iddynt fyw yng Ngwlad Gosen. Os gwyddost am wir medrus yn ei misg, gosod hwy yn ben bugeiliaid ar fy anifeiliaid i. Daeth Joseph a'i dad i'w gyflwyno gerbron Pharo. A bendithiodd Jacob Pharo. Gofynodd Pharo i Jacob, faint yw dy oed? Atebodd Jacob, yr wyf wedi cael ymdeithio ar y ddaear am 130 o flynyddoedd. Byr a chaled fi fy ngyrfa, ac ni chyrheiddais eto oed fy nhadau pan oeddent hwy yn fyw. Wedi i Jacob fendithio Pharo, aeth allan o'i wydd. Yna gwnaeth Joseph gartref i'w dad a'i frodyr, a roes iddynt feddiant yn y rhan orau o wlad yr aifft, yn hir Rameses, fel y gorchmynodd Pharo. Gofalodd Joseph am fwyd i'w dad a'i frodyr, ac i holl dylwyth ei dad yn ôl yr angen. Darfu'r bwyd drwy'r wlad, am fod y newyn yn drwm iawn. A nychodd gwlad yr aifft a gwlad Canan o achos y newyn. Casglodd Joseph bob darn o arian, a oedd yn yr aifft a Chanan yn dal am yr yd a brynwyd. A daeth ar arian i di Pharo. Pan wariwyd yr holl arian yn yr aifft a Chanan, daeth yr holl eithtiaid at Joseph a dweud, roi ni fwyd. Pam y byddwn farw o flaen dylygaid? Mae'n harian wedi darfod yn llwyr. Atebodd Joseph, os darfu'r arian, dewch a'ch anifeiliaid, a rhodd y fwyd i chwi yn gyfnewid amdanynt. Felly deithant a'i hanifeiliaid at Joseph. Rhoddodd yntau fwyd iddynt yn gyfnewid am y meirch, y defaid, y gwartheg a'r asynod. Cynhaliodd hwy dros y flwyddyn honno trwy gyfnewid bwyd am ei holl anifeiliaid. Pan ddaeth y flwyddyn i ben, deithant ato y flwyddyn ddilynol a dweud, ni chelwn ddim oddi wrth ein harglwydd. Mae'n harian wedi darfod, aeth ein hanifeiliaid hefyd yn eiddo i'n harglwydd, ac nid oes yn aros i'n harglwydd, ond ein cyrff a'n tir. Pam y byddwn farw o flaen dylygaid ni a'n tir? Pryn ni a'n tir am fwyd, a byddwn ni a'n tir yn geithion i Pharo. Rodeth ei had i ni i'n cadw'n fyw rhag i ni farw ac i'r tir fynd yn ddiffaith. Felly prynodd Joseph holl dir yr aifft i Pharo. Gwerthodd pob un o'r eithtiaid ei faes am fod y newyn yn drwm, ac aeth y wlad yn eiddo Pharo. Ac am y bobl fe'i gwnaeth i gyd yn geithion, o naill gwr yr aifft i'r llall.
Yr unig dir na phrynodd mohono oedd tir yr offeiriaid. Roedd gan yr offeiriaid gyfran wedi ei ffenni gan Pharo, ac ar y gyfran a roddwyd iddynt gan Pharo roeddent yn byw, felly ni werthasant ei tir. Yna dwedodd Joseph wrth y bobl, roedd heddiw wedi eich prynu chwi a'ch tir i Pharo. Dyma had i chwi, heiwch wythau'r tir. Pan ddaw'r cynheuaf, rowch y 5 ran i Pharo. Cewch gadw 4 ran o'r cnwd yn had i'r meisydd ac yn fwyd i chwi eich teuluoedd a'ch rai bach. Meddent hwythau, rwyt wedi arbed ein bywyd. Os yw'n dderbyniol gan ein harglwydd, byddwn yn geithion i Pharo. Felly gwnaeth Joseph un ddeddf yng Ngwlad yr Aifft, deddf sy'n sefyll hyd heddiw bod y 5 ran yn eiddo i Pharo. Tir yr offeiriaid oedd yr unig dir na ddaeth yn eiddo i Pharo. Arosodd yr Israeliaid yn yr Aifft, yng Ngwlad Gosen. Cawsant feddiannau ynddi, a byddent gynyddu ac amlhau yn ddirfawr. Bu Jacob fyw 2 flynedd ar 15 yng Ngwlad yr Aifft, felly roedd oed llawn Jacob yn 147. Pan nesaodd diwrnod marw Israel, galwodd ei fab Joseph, ac meddai wrtho, os cefais unrhyw ffabr yn dolwg, rod y law dan fy nglin a thynga y byddi'n deyrngar a ffyddlon i mi. Paid am claddu yn yr Aifft, ond pan orweddaf gyda'n hynafiaid, clida fi o'r Aifft, am claddu yn ei beddrod hwy. Atebodd Joseph, mi naf, fel yr wyt yn dymuno. Ychwanegodd Jacob, dos ar dy lw wrthyf, aeth yntau ar ei lw. Yna ymgrymodd Israel, a'i bwys ar ei ffon. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. Nawr ni weddiod yn gilydd. O, arglwydd ein Duw wrth i ni glywed fan hyn am Israel, Jacob a'i deulu yn crwydro, yn teithio arglwydd i ni yn cael ein atgoffa o'r ffaith bod ni fel pobl ar daith, bod ni yn crwydro yn y byd yma, nid y byd yma yw ein cartref terfynol ni. Ac arglwydd i ni'n diolch fel ni di canu yn barod, bod cyfle gyda ni heno i ddod ynghyd fel petai ac i gysgodi o dan y palmwydd gyda'n gilydd. Mae cyfle dyn ni heddi, mewn oedfa fel hon, i ddod at ein gilydd i ffwrdd o brysurdeb bywyd, i ffwrdd o'n beichiau a'n pryderon, i ffwrdd o'r straen i ni'n gwynebu o ddydd i ddydd, ac i ni'n gallu dod at ein gilydd i annog ein gilydd, i gysuro ein gilydd, ac i fod o dan sŵn dy air di. Ac arglwydd ni yn teimlo mor hoff i'w cwmni ein brodyr a'n chwiorydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Dad, ni'n gwybod bod yna rannau o'r byd heddi lle mae dy bobl di yn gorfod cuddio'i hunan. Dyn nhw methu bod yn agored achos bydda hynny yn peryglu eu bywyd nhw arglwydd. Ac maen nhw'n gorfod cyfarfod falle yn ddirgel ac yn dawel fach, yn ofalus rhag yr awdurdodau. O Dad, ni mor ddiolchgar i ti felly bod ni yn gallu dod fel hyn yn hollol agored a chyhoeddus, yn gallu cyhoeddi pwy ydyn ni. I ni'n blant i ti. Ac i ni gallu dod i ganu gyda'n gilydd, a gweddio gyda'n gilydd, a dygeisio di gyda'n gilydd. Ac arglwydd ein gweddi ni nawr yw y bydd yr hyn i ni'n i'w wneud yma, wrth wrando ar y Beibl, wrth wrando ar hyn sy'n gen ti i'w ddweud, ac wrth i ni daddoli di,
Ac wrth i ni ar ddiwedd yr oedfa cael amser i sgwrsio yn gilydd a rhannu yn gilydd, i gael paned ac falle i allu gweddio yn gilydd neu cario beic yn gilydd, neu gofyn y bydd y pethau yma'n helpu ni. Dad, ti di'n caru ni a ni'n diolch dy fod ti gyda ni bob amser, ond ti hefyd wedi rhoi'r eglwys i ni. Ti wedi rhoi pobl eraill i gerdded ochr yn ochr gyda ni ar y daith yma. A ni'n gweddio neu di helpu ni fanteisio ar hynny os gweli di fod yn dda. Dad, ni'n gwybod fod yna rai yma heno falle. Yn sicr rai yn ein plith ni fel eglwys sydd yn gweld y siwrne'n hir ac yn feichus. Ni'n meddwl am eiriau Jacob yn dweud, byr a chaled fi fy ngyrfa. A falle bod y bobl sy'n teimlo hynny am ei bywyd nhw bod wedi bod yn galed. Cymaint o heriau, cymaint o bethau anodd i'w gwynebu. Dad, neu di felly yn cysuro ni heno, a'n cynnal ni heno trwy dair yn nerth yr ysbryd glân. Gad i ni weld beth yw hi fod yn bobl arbennig, sanctaidd i ti. Dad, ni yn cyflwyno nawr i'r rhannau hynny o'r byd lle mae yna erledigaeth, yn cyflwyno dy bobl di yn yr llefydd hynny ac yn gweddio, neu di nerthu nhw, roi pob doethineb iddyn nhw, ond hefyd pob dewrder, ac wrth iddyn nhw efallai orfod diodde pethau dy fwyn di, a'r glwydda wneud i roi'r gallu iddyn nhw i sefyll drosto ti yn gadarn hyd y diwedd, os gweli di fod yn dda. Dad, derbyn ni nawr felly, yn ddiolchgar, yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu o'r atodiad nesaf. Rhif 38. O enaid, a wyt ti'n flinderog, y llwybr yn dywyll wrth flaen. Mae goleuni yn wyneb y ceidwad, a bywyd mor llawn ac mor lan. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu.
gyda fi i penodau yn y ddarllenon ni. Ni ddim yn ei edrych yn fanwl arnyn nhw, ond yn mynd i dynnu allan rai o'r pethau sy'n codi o'r ddwy benod yma. Ac fel rhyw fath o ganolbwynt i'r penodau ni wedi darllen, mae dyn ni geiriau Jacob. Mae Jacob yn cael ei gyflwyno i Pharo. Mae Pharo yn holi iddo fe, ym Mhenor 47, adnod 8, faint yw dy oed? A mae Jacob yn ateb y cwestiwn, ond mae'n ateb mewn ffordd trawiadol yn dydy'r geiriau yma. Atebodd Jacob, yr wyf wedi cael ymdeithio ar y ddaear am 130 o flynyddoedd. So, rwy'n yn gofyn eich oedran chi, byddwch chi'n ateb yn y ffordd yna? Sian o bod, byddwch chi jyst yn rhoi'r rif yn byddwch chi? Beth yw'ch oed chi? 39, enghraifft. Ond mae Jacob yn gweld ei oedrannau yng nghyd-destun hyn, rwyf wedi cael ymdeithio ar y ddaear. Dyna fel oedd e'n gweld ei hun. Oedd e'n un oedd yn crwydro. Un oedd wedi cael ei osod, ar y ddaear yn y byd, ond un oedd yn ymdeithio. A mae'r syniad yma yn un sydd yn cael ei pigo lan yn yr ysgrythyrau. Ni'n clywed, ni wedi clywed yn barod yn do am Abraham ac Isaac, tadau Jacob. Maen nhw'n rai sydd wedi bod ar addewid yma o'i blaenau nhw. Yr addewid yma am wlad, addewid am ddyfodol. Ac eto ddim wedi gweld y cyflawniad a be maen nhw'n ffeindio hunan yn gwneud, wel maen nhw'n crwydro, maen nhw fel Jacob yn ymdeithio ar y ddaear. Ni'n mynd ymlaen, a ni'n taswch chi'n mynd ymlaen i llyfr Exodus. A mae'r bobl ar y pwynt yna, maen nhw dal yn yr aifft, a maen nhw'n gaeth, a chi'n clywed am Moses, a sut oedd e'n gweld ei hun? Oedd e'n gweld ei hun fel dieithrin mewn gwlad dieithr. Un oedd yn crwydro. A chi'n darllen ymlaen trwy hanes yr Israeliad, a mae'r un syniad yma'n codi ben o hyd. Falle yn arbennig pan maen nhw'n cael eu caethgludo, maen nhw'n cael eu cymryd yn gaeth, unwaith eto, tro yma i wlad Babylon, a maen nhw yno, a maen nhw'n dyheu am ei gwlad ei hun, am ei cartref parhaol nhw. Ac yna wrth gwrs, chi'n cyrraedd y Testament Newydd, a mae'r un fath o ymadrodd yn cael ei ddefnyddio nawr i'n disgrifio ni, fel Cristnogion. Ni'n gweld Paul yn defnyddio y syniad yma ni lythyr at y Philippiaid. Trowch gyda fi, Philippiaid 3. Philippiaid 3 adnod 20. Mae Paul yn dweud, oherwydd yn y nefoedd y mae ein dinasyddiaeth ni. Hynny yw, dim os lle chi'n byw, dim os i ba wlad neu teyrnas chi'n perthyn, os chi'n Gristion, mae'ch dinasyddiaeth chi yn y nefoedd, neu chi'n meddwl am geiriau Pedr. 1 Pedr, penod 1. Mae'n cyfeirio at y Cristnogion yma, Pedr apostol Iesu Grist at y dieithriaid sydd ar wasgar. Ac yna mae'n defnyddio'r un term eto ym mhenod 2, adnod 11. Gyfeillion annwyl rwy'n deisif arnoch fel alltudion a dieithriaid. Wel, y pwynt yw, fe ddylsyn ni fod yn gweld ein bywydau ni yn yr un ffordd a mae Jacob yn disgrifio ei hun fan hyn, ni'n rai sydd yn ymdeithio ar y ddaear. Fel pobl, nid dyma ein cartre parhaol. Right? Nid Caerdydd, nid Cymru yw ein cartre parhaol ni. Tra bod ni ar y ddaear, ni fod yn ddinasyddion da,
Nathon ni feddwl bach am hynny yn ystod ein wythnos wedyn i ni fod i geisio heddwch y ddinas lle mae Duw wedi'n gosod ni, ydyn, ond nid dyma lle i ni yn perthyn, yn dragwyddol. Mae yna wlad newydd, mae yna ddeiar newydd wedi ei addo ac yn disgwyl amdano ni. A felly wrth i ni droi at Genesis 46 a 47, mae'n sefyllfa ni yn ddim yn anhebyg i'r sefyllfa sy'n gwynebu yr Israeliaid. Mae'n benod newydd yn eu hanes nhw. Maen nhw'n mynd nawr am gyfnod i wlad yr Aifft. Un dydd bydd yr arglwydd yn galw nhw o fyna ac yn dod â nhw i'w gwlad eu hunan, ond am nawr dyma lle maen nhw. Felly pa wersi gallwn ni ddysgu yn ystod cyfnod ein alltudiaeth ni a cyfnod ein ymdeithio ni ar y ddaear? Y peth cyntaf, fi'n meddwl gallwn ni ddysgu yw hyn. Mae'r arglwydd gyda ni. Mae'r arglwydd gyda ni. Wrth gwrs, mae Duw yn dduw y byd i gyd. Dyw e ddim yn dduw bach, lleol sydd wedi ei gyfyngu i ryw ardal neu ryw darn o dir penodol. A felly, lle bynnag ydych chi, os ych chi'n Gristion, gallwch chi fod yn hollol sicr mae'r arglwydd yno gyda chi. A felly mae'n rhaid i ni ei geisio fe yn does. Mae eisiau ni ceisio'r arglwydd o ddydd i ddydd. Mae'n drawiadol. Drychwch ar dechrau yr adran ddarllenol ni. Mae Jacob fan hyn, mae wedi clywed gan ei feibion fod Joseph dal yn fyw. A mae Joseph wedi anfon yr brodyr yma a'r wageni mwyn cludo Jacob i wlad yr Aifft. Ac wrth gwrs, mae Jacob yn deheu am weld Joseph. A mae'n ymddangos mor amlwg, dyma'r ffordd ymlaen, ond beth mae Jacob yn wneud gyntaf? Wel, ni'n clywed, aeth Israel ar ei daith gyda'i holl eiddo a dod i Beerseba, lle yr offrymodd Ebirth i dduw ei dad Isaac. O Beerseba yn rhyw fath o ganolbwynt i fywyd Isaac. Mae Jacob yn dewis mynd fyna. A be mae'n gwneud yno, mae'n aberthu. Beth mae'n gwneud yno, mae'n ceisio Duw. Mae eisiau arweiniad Duw. Mae eisiau bod yn sicr, os i fi'n mynd i wneud y peth hwn a symud yn heili i gyd o fan hyn i wlad yr Aifft, fi eisiau gwybod bod Duw gyda fi. Wahanol iawn, chi'n cofio beth wnaethon ni ddarllen ynghynt yn Genesis am Abram ac Isaac yn mynd lawr i'r Aifft, heb ofyn am arweiniad Duw ar y pwynt yna, a mae'n ganlyniadau i hynny. Ond fan hyn, mae Jacob, mae'n teimlo dyma'r ffordd ymlaen, ond fi eisiau gwybod ydy Duw yn mynd i fod gyda fi. Ond yna bach o ddrama wythnos yma, y myd rygbi. Ydych chi ddilyn y drama ym myd rygbi, Lewis Rhys-Zammit yn cyhoeddi bod e'n mynd i symud mas i America. Bod wedi penderfynu trial i lwcau fel American footballer. Rhywun fel fi sydd ddim yn dilyn lot o rygbi, oedd hwn yn sioc llwyr. Hynny yw, falle bod rhaid i clywed, neu'n gwybod bod e'n hoffi'r, neu'n ymddiddori yn NFL neu beth bynnag. I fi, ond i ddim yn disgwyl o gwbl. Oedd e'n swnio fel bod e bach o sioc i Warren Gatland hefyd o doedd. Achos oedd Warren Gatland wedi gorfod oedi cyn cyhoeddi tîm yr Six Nations. Oedd e fel petai nhw'n cymryd yn ganiataol yn dod, reit, ni'n mynd i fod yn chwarae'r gem yma, cyn bo hir, bydd Lewis dyn ni. Ac yna, ffind o mas yn sydyn reit, mae fe'n mynd i fod draw yn Florida yn y rwle, fi'n credu. Dim angen i ni boeni am y math yna o sioc gyda'r arglwydd. Bod ni'n disgwyl, bydd e gyda ni, ac yna troi rownd o mae wedi diflannu. Na, mae Jacob yn hyn, mae'n ceisio'r arglwydd, ac mae'r arglwydd yn dweud wrtho fe, mae fi yw Duw.
Duw dy dad, paid ag ofni mynd i lawr i'r aifft, oherwydd beth naf di yn genedl fawr yno. Af i lawr i'r aifft gyda thi, a do fa thi yn ôl drachefn. Dyma ddewyd Duw i Jacob wrth iddo fe ymdeithio. Fyddai gyda ti. A mae'r un a ddewyd gyda ni. Mae'n addo, mae'r arglwydd Iesu Grist ei hun wedi dweud, wele rwy fi gyda chwi, hyd ddiwedd yr oes. Os i chi yn yr eglwys newydd yn cyfarfod, neu rhyw ran arall o Gaerdydd. Os i chi yn China, neu os i chi ar y traeth rhywle yn Ffrainc, neu os i chi ym Mheryw, neu ar ben rhyw fynydd yn Affrica, unrhyw le, mae'r arglwydd gyda ei bobl. Wneith e ddim yn gadael ni. Lle bynnag mae'n harwain ni, fe fydd e'n mynd gyda ni ac yn aros gyda ni. Llun o'r peth cyntaf, mae'r arglwydd gyda ni. Wrth i ni ymdeithio, wrth i ni grwydro a gwneud ein ffordd trwy'r byd yma, mae'r arglwydd yn addo bod gyda ni. Yn ail, mae'r arglwydd yn abl i'n cynnal ni. Ac yn fwy na hynny, mae'r arglwydd yn abl i'n cynyddu ni. Mae'r arglwydd yn abl i'n cynnal ni a'n cynyddu ni. Y reality yw, fel Cristnogion, ni'n griw eitha bach. Ni'n gallu edrych o gwmpas a gweld yn hunan yma yn yr eglwys, yn criw ddigon gwan. Edrych ar Cristnogion eraill yng Nghymru, dim cymaint a hynny ohono ni. Chi'n meddwl yn fyd eang, dim cymaint a hynny ohono ni. Mae'n siŵr oedd yr Israeliad yn meddwl rhywbeth tebyg. Maen nhw'n cyrraedd y wlad newydd yma. Just nhw, yng nghanol yr holl eifftiaid ac wrth gwrs pobl o genhedloedd eraill, pobl oedd yn edrych yn wahanol ac yn siarad yn wahanol ac yn credu pethau gwahanol iddyn nhw. Oedd angen i Jacob a'i deulu i gofio fod yr arglwydd yn abl i'w cynnal nhw yn y sefyllfa yna. Ac ddim jyst i cynnal nhw, ond ei cynyddu nhw. Wel, oedd hyn i gyd yn rhan o gynllun Duw yn doedd. Oedd wedi rybuddio neu addo i Abraham y byddai hyn yn digwydd nôl yn Genesis 15. Genesis 15, wrth iddo fe wneud yr cyfamod yna gydag Abraham, mae'n dweud wrtho fe yn adnod 13, deall di i sicrwydd. Bydd dy ddisgynyddion yn ddieithriaid mewn gwlad nad yw'n eiddo iddynt. Ac yn gaethweision, ac fe'i cystuddir am 400 mlynedd. Ond dof a barn ar y genedl byddant yn ei gwasanaethu, ac wedi hynny dont allan gyda meddiannau lawer. Na'r addewid. Ydyn maen nhw'n mynd i fynd i wlad yr Aifft yn deulu, teulu mawr, falle byddwn ni'n gweld 70 o bobl yn siarad yn fyd eang, criw ddigon bach, ond mae Duw yn dweud yn dydy, beth naf di yn genedl fawr yno. Oedd hyn ddim yn sioc i Dduw. I bod nhw yn mynd i'r Aifft yn griw bach, dyma oedd rhan o'i gynllun mwyn nid jyst ei cynnal nhw, ond mwyn ei cynyddu nhw. Mae'r ffaith bod nhw yn 70 o bobl yn arwyddocaol. Mae 70, bydd llawer ohonoch chi'n gwybod yn y Beibl, mae'n rif cyfamodol, mae'n rif cyflawn. Rif 7 yn bwysig, a'r 10 gwaith 7 yn golygu fod yn arbennig o bwysig. Chymod, ydyn maen nhw'n deulu bach, ydyn maen nhw'n ddinod, ydyn maen nhw fel rhyw ynys fach yng nghanol môr yr Aifft, ond un dydd mae'r genedl yna mynd i fod yn fawr, a trwy y teulu yma mae'r byd i gyd yn mynd i gael ei bendithio. Unwaith eto, mae'r addewidion yma i ni.
Yn dyn nhw. Mae Iesu yn sôn am deyrnas nefoedd sydd yn dechrau fel hedyn mwstard. Hynny yw, mae Cristnogion a Cristnogaeth a pobl yr arglwydd mewn un ystyr wastad i edrych yn fach ac yn wan ac yn ddinod. Ond mae'r hedyn mwstard yn tyfu ac yn tyfu ac yn tyfu, a pan mae'n cyrraedd ei llawn dwf, mae adar y nefoedd yn gallu nythu a chysgodi o dan ei changhennau. A mae eisiau ni gredu hynny. Mae eisiau ni wybod hyn. Mae'r arglwydd yn abol i'n cynnal ni. Bod ni'n gryw bach, bod ni'n bobl gwan, bod ni'n llawn ffeileddau, bod ni'n anghennus mewn gymaint o ffyrdd, bod yna wrthwynebiad ffyrnig yn erbyn pobl dduw. Bydd e'n anodd. Hynny yw, mewn ffordd, pwy ydyn ni i gyrraedd miloedd Caerdydd? Pwy ydyn ni i gyrraedd miliynau Cymru? Wel, ni yn neb. Yr un ffordd, os allai weid hwn yn ofalus, o Jacob yn neb. O Joseph yn neb. Nid nhw yw'r pwynt, efe. Ohonyn nhw eu hunan, ond nhw ddim yn gallu gwneud dim, ond mae'r arglwydd yn abl. A ni wedi gweld, ni wedi profi hyn yn ein gwlad ni yn y gorffennol, mae'n abl i gymryd criw bach o bobl, gweddigar, disgwylgar, ac i'w cynyddu nhw, ac i ychwanegu at ei nifer nhw, ac i weithio yn rymus, ac i dod â bendydd. Na'r ail beth, mae'r arglwydd yn abl i'n cynnal ni. Mae'n abl i'n cynyddu ni hefyd. Trydydd, mae'r arglwydd eisiau i ni fod yn y byd, ond nid o'r byd. A chi wedi clywed yr ymadrodd yna o'r blaen fi'n siŵr. Ond mae'n wir a ni'n gweld efo'n hyn. Mae'r arglwydd eisiau i'w bobl i fod yn y byd, ond nid o'r byd ac yn perthyn i'r byd. Ni'n clywed yn dyn bod nhw yn cyrraedd yr Aifft. Mae Joseph di trefnu popeth. Mae rhaid cael cadarnhad Pharo oes, ond y bwriad sydd ganddo fe yw gosod y teulu nawr i fyw fel bugeiliaid yng ngwlad Gosen. A falle bod chi'n darllen yr manylion yna, chi'n meddwl, wel, oce, diddorol, ond so what? Ond a gweud y gwir, mae Joseph yn gwneud rhywbeth hynod o ddoeth fan hyn. Mae'n gwneud rhywbeth strategol fan hyn. Oedd e'n sicrhau sawl peth. Wrth gosod nhw yng Ngosen fel bugeiliad, oedd e'n sicrhau bod nhw'n mynd i fod yn y byd, ond nid o'r byd. Oedd nhw'n mynd i fod yn yr Aifft, ond oedd nhw ddim yn mynd i fod yn Eifftiaid, os allai roi e fel na. Pam? Wel, achos ni'n clywed yn y darn, oedd yr Eifftiaid ddim wir yn hoffi neu yn parchu bugeiliaid. Oes, mae angen bugeiliad, oedd angen pobl i edrych ar ôl yr anifeiliaid yna, ond nhw ddim wir eisiau treulio amser gyda nhw. Felly wrth gosod y teulu yng Ngosen fel bugeiliad, oedd hwnna'n sicrhau bydden nhw rhyw bellter. Bydden nhw ddim reit yng nghanol dinas er enghraifft, a'r perygl yna o gael ei signo i mewn i'r diwylliant ac i'r eilyn addoliaeth. Bydden nhw yno yn agos, ond ddim yn rhy agos. Dros Nadolig o'n i'n tostio marshmallows. Nath chi tostio marshmallow dros Nadolig? Fi wrth y modd efo toasted marshmallow. Un o fy hoff bethau. Chi angen skewers i wneud un yn does. Mae eisiau cofio ar gyfer gwyliau capel enni, achos oedd dim rhaid yn ei llynedd. Be chi'n neud, chi'n cymryd marshmallow, chi'n rhoi ar y skewer. A wedyn, eich tasg chi yw cael y marshmallow, y pellter cywir neu'r agosatrwydd cywir at y tân, ynddo fe? Chi eisiau fe'n agos i'r gwres, ond ddim yn rhy agos. Os chi'n cadw e'n rhy bell i ffwrdd, mas ar ben ei hun, mae jyst mynd i aros fel marshmallow boring, caled.
Os chi'n mynd fe rhy agos, reit i ganol y tân, mae'n mynd i losgi a mynd yn ddi ac yn chwerw ac yn horrible. A felly'r dasg yw cadw'r cydbwysedd yna yn yr gres ond nid rhy bell i fewn. Dyna mae Joseph yn trial sicrhau ar gyfer ei deulu a dyma yw bwriad Duw ar gyfer ei bobl hefyd. Mae Duw eisiau i ni fod yn rhan o gymdeithas. Mae eisiau i ni fod yn fendith i'r byd. Fi wrth y modd efo'r disgrifiad sydd yn ni o Jacob fan hyn. Jacob, yr bugail, yn cael ei gyflwyno i Pharo, y brenin. Siwr o fod, fi wedi gweud o'r blaen, siwr o fod y person mwyaf pwerus yn y byd yn y cyfnod yna. Right? Arweinydd superpower mawr y byd. A be ni'n clywed, Jacob sydd yn bendithio Pharo. Adnod 7. Daeth Joseph a'i dad i'w gyflwyno gerbron Pharo a bendithiodd Jacob Pharo. I ni fel pobl yr arglwydd, ys dim eisiau ni fod ofn, neu yn awestruck gan pobl a pethau'r byd yma. Mae Duw wedi gosod ni yma fel bendith. Felly bod chi wedi clywed am y Cristion enwog yna, Billy Bray. Glor dyn o gefndir hynod syml, hynod ddifreintiedig, os allai roi fel yna, ddigon tlawd, dyn od. Ond mae'n amlwg, oedd hyn hoffi cyflwyno hunan fel hyn, I be the king's son, who be ye? Oedd e'n gweld yr statws a'r anrhydedd, oedd e'n gwybod pwy oedd fel un o bobl yr arglwydd, bod e'n fab i'r brenin a bod Duw wedi osod i fod yn fendith. A mae Duw wedi gosod ni yn rhan o'n cymuned ni i fod yn fendith. Os ni'n dal nôl gormod, os ni'n ynysu'n hunan gormod, bydd ni fel y marshmallow caled boring yna. Ond mae eisiau ni wylio bod ni ddim yn mynd yn rhy agos, chwaith, ac yn cael ein llosgu. Nid dyma yw ein cartre terfynol ni. Mae Jacob ydy mae wedi mynd i wlad yr Aifft ac ydy mae'n bendithio Pharo, ond i ni'n clywed ar ddiwedd yr adran ddarllenon ni fod e dal gyda'i lygyd ar wlad yr Addewid. Mae'n galw Joseph ato fe yn dydy ac yn gwneud i Joseph addo i dyngu llw y bydd e ddim yn claddu Jacob yn yr Aifft. Na, pan mae e'n marw, mae eisiau i'w gorff mynd i gael ei gladdu gyda'i dadau yng ngwlad yr Addewid. Mae eisiau mewn ffordd, mae'n dangos trwy hyd yn oed lle mae'n cael ei gladdu bod e'n trystio yn addewidion Duw. Ni fod yn y byd. Ni ddim fod o'r byd. Mae eisiau ni fod yn ofalus, hyd yn oed wrth i ni ymroi i'n gymdeithas ni, wrth i ni fod yn aelodau o clybiau, ac wrth i ni wneud ein gwaith ni, ac bod yn ddinasyddion da ac yn gymdogion da, mae eisiau ni wylio bod ein golwg ni o hyd ac o hyd yn y pen draw ar y nefoedd a'r deiar newydd. Wel, nid yma'n cartre terfynol ni, achos un dydd, i ni'n mynd i farw. Ac un dydd bydd y byd yma a'i bethau yn dod i ben. A fan hyn ni'n dod i'n pwynt ola ni. Rhywbeth sydd eto eisiau ni gadw mewn meddwl. Sef hyn, mae'r arglwydd yn mynd i hawlio y cwbl oll un dydd. Mae'r arglwydd yn mynd i hawlio y cwbl oll un dydd. Mi'n credu mae dyna yw arwydd y cad yr adran yma, ym Mhenor 47, lle ni'n clywed am be mae Joseph yn gwneud gyda pobl yr Aifft. Maen nhw'n dod at Joseph a maen nhw eisiau bwyd, a mae'n gwerthu'r bwyd iddyn nhw.
Ac yna pan mae'r arian yn rhedeg mas, mae Joseph yn rhoi bwyd yn gyfnewid am ei anifeiliaid nhw. Ac yna pan maen nhw wedi gwerthu'r anifeiliaid i gyd, mae Joseph yn rhoi bwyd iddyn nhw ac mae'n achub nhw. Maen nhw'n cynabod hynny bod e wedi hachub nhw, ond yn gwneud hynny yn gyfnewid am eu tir nhw ac am eu rhyddid nhw. A chweld y darlun sydd dyn ni'n fan hyn felly, Joseph yn gysgod o'r arglwydd Iesu Grist, mae pob dim fan hyn yn dod yn eiddo i Joseph. Mae'n rhyfeddol. Mae'r un oedd wedi cael ei werthu ei hun, yr un oedd yn y carchar, yr un oedd wedi cael ei wrthod ac wedi dioddau. Mae e nawr, pharo sydd berchen y cwbl, ond trwy Joseph mae'r cwbl yn dod yn dyfel. Fi'n credu fan hyn eto ni'n gweld rhyw gysgod o waith yr arglwydd Iesu Grist. Mae'r arglwydd un dydd yn mynd i hawlio popeth. Fe sydd wedi creu y byd, mae popeth yn eiddo iddo fe yn barod. Yn dydy, chi'n meddwl am y geiriau hynny yn Salm 24. Salm 24, eiddo'r arglwydd yw'r ddeiar, a'i llawnder, y byd a'r rhai sy'n byw ynddo. Fe sydd wedi creu y cwbl? Mae unrhyw beth sydd gyda ni yn eiddo iddo fe yn barod. Stiwardiaid ydyn ni dros dro. Ond un dydd bydd e'n hawlio y cwbl oll, pob teyrnas, pob ceiniog. Dyma lle mae stori fawr y Beibl yn gorffen, yn dyfa. Pan bydd e'n dyddiau ni o grwydro ac ymdeithio wedi dod i ben. Ni'n darllen yn datguddiad pennod 11. Datguddiad 11, adnod 15. Aeth brenhiniaeth y byd yn eiddo ein harglwydd ni, a'i Grist ef, a bydd yn teyrnasu byth bythoedd. Chi'n gweld, y pwynt yw, tra bod ni yn y byd, beth bynnag ni'n gwynebu, mi eisiau ni gofio, mae fe sydd eiddo'r cwbl, a un dydd mae'r popeth yn mynd i cael ei weld i fod yn eiddo iddo fe. Ys dim eisiau ni ofni y gelyn, ys dim eisiau ni drysori pethau'r byd chwaith. Os dim eisiau ni ddal gafel i bethau y byd yma. Cewch chi fod yn rhan o'r deyrnas yma nawr, chi'n gweld? Os ych chi'n rhoi eich hunan i'r arglwydd Iesu Grist, mae e'n addo rannu ei deyrnas tragwyddol gyda chi. Mae'r Beibl yn dweud yn glir i ni os ni'n gwrthod hynny. Os ni'n mynnu treol dal gafel i bethau'r byd yma, maen nhw'n mynd i gael eu cymryd i ffwrdd oddi wrtho ni. Falle un cam ar y tro, arian fan hyn, anifeiliaid nesaf, tir, bywyd. Ond un dydd byddwch chi'n colli popeth os ych chi'n trial byw fel mae'r byd yma yw popeth. Na, fel Cristnogion, ni'n cael ein galw i fyw fel rhai sydd yn ymdeithio. Trwy ras Duw, ni'n cael ymdeithio ar y ddaear am gyfnod o amser, ac yna byddwn ni'n cael bod gyda fe am byth. Diolch iddo. Amen. Amen. Ganwn ni emyn arall i orffen. Rhif 675. Rwy'n caru enw'r hyfryd wlad, y wlad tu draw i'r bydd, lle mae digymysg byr fwynhad, lle mae tragwyddol hedd. Y nefol wlad, lle mae tragwyddol byr fwynhad. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu.
bod yna wlad hyfryd yn disgwyl amdano ni o'r. Ac ni'n gofyn nawr y bydd y pethau ni wedi clywed heddiw yn help i ni, yn her i ni efallai, ond yn gysur i ni wrth i ni deithio ac wrth i ni dyddilyn di. Dad, bydd gyda ni yn yr wythnos newydd hon. Nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân i aros gyda bob un ohono ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.